Tandra Shorter Tongun Jichtinana, Dirskal Hummer Kirba Concert, Tanderton Bechuji, Charmbe, Samberandoba, Tamchidendras, Ariel Hayek, Don Hodon, Generkade, Tulvum Todam, Kanamton, Duakanji, Janum Chetamper. Tamchidikat Daki Chirtana to Khardana Lamaran Bochi Daki Shore Pamir Damjuni, Quatin Chimburgoni Gizonti. Scoson to Jing to Salto Solo Canuzan Dorsimagaro Keresan Pelmakara Jimbonia Kerna Sozerno Tirtana Jatsaso. Quaterulama namla solvan de Zawlan zibi jandun chogni tan Tuji long tomyam bim tamava Nakchud tambra ribi terjuchan Korndi chukar tobe lonchanaba Chimide wadzira javla solvan de Khivshakam chinandola jibsir tere Timothy got the young children to the rooms of the Water Honchina Namki Namjurupa. Jimmy Dalla be Javla Solovan, Paban Jictina one sugar to Jim Chiller. Drua Tarala Judabi, the Honan Children, did the Dondana Honchina Namjurupa. Jimmy the Jelly, Niagara Solovan. Shirtre Jalu Tibo Javala Master to be one sugar kawar, some punch or dunga around to learn. Jimmy the Chuje one bro Solovan Toma Vabjib, dear Sonia Bouton Mount Manrung Sumandom Zedepa, Savi Lama, dear Chuji. Stambi Nimi Javla Solvan de Samchok Chilankurum Jerembamala Kanuza Churkir Tombal Honchinaba Nardanalon to the Zobalim Dilisel Yirminako Boro Solvan de Tonjider Gombi Shenlo Semlapo Semyerik Tonjin Bir Angeleton Gombi Trutzer Nipatan Hartul Timum should bow Domizela, one Beresha Chivicha, who had driven be Janson Sons of the Bar, Lami Javla Survandi. Coson to G. Shinji loved the solo, Tonjid Gombar to Bereshin Gilo. Rixelon Kijan come Salapi, choose the Domitrum Tanyo Baton. Kanamza Churki Ngoro Tim Chotan Barnga Jizon Jean Arnuk Distandru Jalsa Quarta Dani and Chorman Sosoran Kalachurtonaba Tartu Dorjin Chansarangon Zadan Woman Chuji Potana Tirsum Sergi Kanji Ngo Nide Ransum Churkung Sum Tonzadapa Stel Lama Namla Sorvan de Shertarazon no Tobatan Nostaranzin be Simni de Tulvatan Vartu Watosalarongo Kibar Tirsum Birsanamji Tuji Chindiran Jide Tulvare Shenji Lo Namkatam Nyembi Simchin Tamchi Tonto Yonto Barzobi Sanji que je yikir ngada damba chawdo dorjin chanchin bo komor ketsin danilla toprasha de toprasha vichit arzoba chimbo honchnyeti ko ngondro tri kamzam lami jalontan zindi dernier chabrashi bala thomar Laton Varta Jonton Tamarin Jukton Somio Bale, Titombo Soni, Niba Jonton Shabag Camiens. 第一单根本上是起
祈祷答案根本上是赐予一心相融之加持。愿尽虚空之极有情父母，即生真的四生无知者金刚智的果位，为其大圆满隆庆心地潜心引导文，普现上师言教，与潜心备忘录相结合而做宣讲。此又分为初、首义、中、论义，后解义分三而首义已宣讲完毕。今天所宣的是论义。哦呀，对啦。他们西安的，他们那个安的，伢们我是吃了，伢们跑一吃当，什么有巴黎的东坡的，东坡的伢啦，但是你不给我当，谁么得巴当，可以伢们，历经的他的朋友给人当巴当，主要巴黎的东坡什么说呢？别人个告诉那日巴，历经的就吃的吃巴个干样子。论义有分为共同外前行、不共内前行、修持正行之之分，接近往生法分三。而今天所选的是第一。第一有分为下满难得、寿命无常、能会过患、业之因果、解脱利益和意志上师分六。而其中的前三者已宣讲完毕。今天所选的是第四，业之因果引导。哦呀，他离今这节吃的啦。去年比年次的，快些去接人吧。你要个的那个去年比年次个人吧。更红当，更学个人吧，他们这给的但是你不搞是下巴大的上了满足那个过你娘是灵故事。业之因果引导有分为闻法的方式和所选之法之次第。闻法的方式的动机和行为之前跟下满难得时宣讲是一样的，那么趋色之时为颠倒而如理如法的，就是如理如法的听闻今天的法。对了，上下快些个去打的人个快些个去理解的啦。上下没给理当，这下给理当。他们去的理解上真的单把当，什有把理，地当不上下没给理当，这下给理你的单身呢，打的人个搞什呢？他们去的理解上真的单把个搞这些。而所宣之法又分为所断之不善业和应性之善业，一切之业之自性分三，而所断之不善业和应性之善业已宣讲完毕。今天所宣的是第三，一切之业之自性。这他都能生吧？他们去的理解上真的单把那送，这是亚个这比西姆蛮亲呢。马个面了个单来图巴yan出，让人个对话当懂了就，那种什么没吃饭对吧？说说牛嘛，对的他们去讲，让人个我们设备给这个理把这个理说话言对说，多的理解吧理说，理真他们就对懂呢。leernam yimber tabi som leernam jana natsola teenron de natsoshi natso number cham khanjuk leji tawan de chigo shi som so som dan de tarta rieta chikin de son de 那么今天所宣的是一切业之自性，上至有顶，下至无间地狱，低称一切有情，过之感受不可思议的千差万别的痛苦或快乐，都是来源于过之往昔所积累的恶业与善业。如百涅经中云：众生主苦乐，佛所有逆生，诸孽种以种种造种种众生，漂泊于轮回，力忘其光大，如是所宣的。这单的干的怎样呢？别人个实际的生吧的，他们是理解上真的单把生，他们去的理解上真的单把生都觉得群众的怎样呢？他一个是比什么慢些，马个你那把个dan la tu bayan chut rarang ke ta devatan dungal setset litin
arnam trong samji machapa driver nyua tetak tham chit rang ke ngon sabbi giva ta dikpa ke li basically shon ris 那么今天所宣的是一切是业之自性。那么什么称之为一切之业之自性呢？那么总之就是上至天顶，下至这个无间地狱的地层的一切有情，比如说过着感受的痛苦、快乐，或者处所生相或手量等等，那么不可思议会千差万别的这种差别，都是来源于过着往昔所积累的这个恶孽或者善孽所导致的。哦，这个意思。Tutti bistimo manchene ma amnargnyalba yamchuk ta niri listen de zang tam chit rang lir gidig bajik sagbale shoma yenris yenzi chikerjinana te durdi lejavale tarta ndirta sonra kase 那么总之的话，上至天庭，下至无间地狱的低层的一切有情，都感受着，比如说痛苦、快乐，或者是手量，或者是声相、处所，都是不可思议的千种万撇的，就是很多种类的。那么此等都是来源于过着往昔所造的这个恶孽和善业所导致的。那么这个是为什么呢？那么这个为什么在百列经当中如是所宣的？哦耶，多的理解吧，理解。 Lichin namji dedugna lenam yemper tabaga sanju chomden de jitasta sonris lernam jana natsule tin ron natsushi son ler natsuk to rung sagna tag ler natsuk sagna tag tasan ko na ten to tribisi mo manchen ne man na nyar bayam chuk ndruwa ndatak thamchik Liftin di sitsat zang tam chin natsuk ba tam chitona te lin de shen res ta lin de shen ke te natsuk te ritung kurwa ta thoman tam chitona te lin de ona number 10 cham khe an jugni res tem bi shen na li chi tawan de ta mapshin de sik jang me son res 那么《百内经》当中是如何所宣的呢？众生主苦乐，佛说有孽生。那么就是众生的苦乐，比如说生相或处所等等，那么是由孽所生的。那么这个孽是由谁先分？本师所宣的，而诸孽以种种。那么这个孽造作的也是种种，比如说上至天庭，下至无间地狱的，不管是痛苦或者手量，或者说 处所和生相等等，都是以孽所造作的。那么孽所造作，就造成这一切有情。那么漂泊于轮回当中，也是有各种造作各种的孽之故。那么漂泊于这个轮回之中，因此之故呢，这个孽妄是极其广大的。哦耶，对，但是都当俺当诺当龙是这种有讲，其余的来吧，彼此得到了。 实际上就是门战些，人给钱得设备，连给的可能人个几十战呢，第二问题，可能年人他们的偏白眼的，加了不老单病多哩，第几年的加了不多点呢，龙血炸弹，黑那么几门战。 几个当呢，刚年干着样，连呢这么人的几十人是上班的，的那但是给这个历史把人查的，TM这个都是蒙蒙的，那么其实是门这个从很低来吧比起，让人个娘孙女儿等见的人少。有些人尽管现今的话大权在握，那么地位也是显赫的，拥有许多的手用，但是当死期到来的时候，这一切的一切都不会随他而去的，只有自己此生积累的善业或者恶业紧紧跟随，将自己引入轮回的善趣与恶趣之中的。教王经中云：
国王去入死亡时，手用情友不随身，时夫无论至何处，立即呻吟紧随后。尽管现在所造的善业和这恶业不会当下立即现前果报，但任何时候都是毫厘不双的。一旦因缘聚合之时，必将自食其果，感受报应。哦呀，top dan ngatan nur dan long chizm de yo jiang chi wi di la ba bi ce de de le xi jiang ji sen men zhan su reng ge chen de sa bi ge di kona reng ge ji sen zhan ne di reng ge ko ro ne rin to men dan pen ba yen ne ri su dan de song ji chi ge ri na da ta ga se hui na nur long shu 다지 톱다 토과 웅아통 탐치 제점즈 요장는 치위 디라와 빛이나 대덕 시장은 대 ರಂ그 지선 만드는데서 ರಂ그 지선 단어 깨르지나 신들 썩는 건 기와 그 리스가난다 르득바 그 리스가난다 대er 기득 리콘 썩어나는 때랑 지심 전에 티 리르 기득 지심 전에 랑 코리아니린 토문 건데 지고나 뜻다라 지고는리스尽管有些人现今化大权在握，地位显赫，拥有许多的手用，但是当时期到来，只是一切都不随他而去，只有自己此生的积累的善业或恶业紧紧跟随，将自己引入轮回中的恶趣三趣之中。那么此处如是做了讲解，为什么如是做了讲解？此处就知道了，不管是现今有权威的、有地位的，而且你的手用如何的圆满，但时期到来之时，那么此等的一切是不会紧随着你的，而紧随着你的是你此生当中所造的善业和恶业，紧随着你以此善业和恶业，不管是轮回六道当中何处，都是以善业和恶业而就是投生的。哦耶，这但大个这那个龙树这怎么的要讲？去那几生战的嘛的，几生战嘛的干的那人个立个的讲说那立的这个几生战的立这个第二种他们的那判的是几生战那立的是。这son是几个人加布拉当兵多呢呐，那到son个son，他第几年的加布而且呢，龙顺在到黑那几十门这son，只有到那刚呢干着样son，加布全部现在只有到切刚呢干着样呢，里呢这么现在几十人的人son。단단한 롱수든 자다 휘다 니란 탐치다는 지스만다 지우 간조나는 리는 쯤마진다는 데 지선자들이 손데 자르보라 담비 도는 톰바사지 좀든데지나 떡송원들이 那么总之的话，不管是说任何人，就是有大权在握或地位有多高，或者说这个享有的手用有多圆满，但时期到来之时，总之是一切都不会随你的，而随你的只有你造作的这个你会随着你而投身到这个轮回当中。为什么会这样呢？在《教王经》当中如是所宣的：国王屈辱死亡时，手用情友不随身，时夫无论至何处，列入声音紧随后。也就是说，当你死亡的时候，你的手用或亲友都不会随着你的，而就是不管是你这个师父，无论是这个轮回当中活着的话，你也如同声音般的紧随着你的。那么此是本是在《教王经》当中如是所宣的。哦呀，对，他第那说，他大概给的练习吧，让查的第这问的都是蒙问讲说。단드 다르다그 런그 다르다 기와드나 다르다 득바드나 다르다 기와드나 다르다 득바드나 그 기득 리 ndadandrta risede te livshibat chalt jiundandse jijanate mongmoneri
다 뇨 tartani tartapsagna tartani sagna 뇨 matamni res matamni retana tartani tartapsagna ke le de 뇨 matub janzina namnyo chit mazavara dorna le de sagna tana de sokhan tila vapi sena rarang ke le de nyams nyorte njerne resum。那么，尽管现在所造作的这个善业或者恶业，不管你造作这个现在造作这个就是做善业，或者是你现在做这个恶业，那么这个善业和恶业的这个结果或者果报不会当下或者立即会果报这个现前的。虽然是这样，但是这个果报就是说，因为善业和恶业的这个果报，任何时候都会丝毫不爽的。那么就是一旦因缘聚火之时，那么自然会自食其果，是这样的。哦耶，弄完真的是。do tarta lir gidusene tarta testa ndivendere sejise nyore mongon ritanan namsigitina lit sagntana chisaji zaganata jernerizina chisavarta manjerneris manjizi chikirjinana tarta durdi lijavali lijin takalir namna Quarva Jan Chimazakson. Sohan Tila Vapana, driven yet the member Shison Yoneris. 虽然此等这个善业会恶劣的果报不会立即会当下显前这个果报，但是在后的时候仍然是丝毫不虚的。那么一旦这个就是因缘和之时，自然会这个自食其果，也是感受这个报应的。为什么会这样？在《百列经》当中如是所云的：众生诸孽，百劫不会灭，因缘聚合之时，其果定成熟，如是所宣的。哦耶，用的那人不清楚，跟那那你都算个算。Sablan Tumbro, Sherbim Kadank, Jamari, Tower Mongonio, Legion Tartan, Dumdr from Abjan, Sohan Tila Vapsi, Habermun, she son bat at this. 那么，有如这个功德当中说，就是云，就是高空飞翔金之鸟，虽暂不见声音现，然于其身不合理，因缘聚火定现前，也如是所宣。哦呀，对，谈的吃酸的人呐，会拿下南克人拍吧，南克原生同步生彼此，下地怎么蒙拍的那样，怎么没办呢？问题是。Thar kaun te vab chang chumma te tir nagar sharchi wama tar gidik ke le shibang challa murngum chang thar chi chang rang stand de mawi thammi ba yintes huirna re me ban yintes tir mazat lenyun chi driba thamchi from saji ta drap chumba nam chang Live Dakert Juguba in the reason. 那么此为何因呢？那么此就是，比如说例如的话，当金之鸟这个站姿翱翔在高高的虚空中时，它的身影没有现出，但并非没有声音。最后无论降落在哪里，它那和乎的这个声音就会出现在那里。同样，塑造的善业或者恶业的果报，虽然不一定一竿见影，马上收报，但最后不可能不降临在自己的头上。即便是断除一切业火障碍的佛陀或者阿罗汉，尚且也要感受自己的果报。哦呀，对。然后说是就能答应节目，我。Herti tonte, Nyanti Jalpo, Parti Po, Margone, Hertia, Jat Sapice, Jomden de Tijan, Ro Nyala, Kornamji, Jameson Sibe, Mono Hertianam, Nyabertivice, Nyatamas and Suhan, Nyanak Nyatsimbushi, Arni Zonal, Child. Ma sapa kavala nina chig nya chimbu ni zonwa chalte ma sapar
Kawala Tarni Jaba Nyati Kamla Shoni Nji Dodo Shechem Ndernamchi Dazza Niba Miper Sepi Her Dazzakijan Data Niba Miper Super Chichimyambi Letim Chalte Leti Drive Nyachina Ni Jalbum Parti Pota Ti Lumbo Mala no Nisisti Nyapsabanam Ternit Marmar Chede Terrain Hertia Rnam Katabr Shibayin Ma Ti Tse Nyaba Chigr Chiban Nyachina Ni Kamla Shonwi Zungum Mozum Per Ndri Dodo Shibala Tini Gatpe Leti Terrain Wonyuma Yanson. The chick. 那更何况我们这些贩夫呢？从前色威城的帕杰波国王率领军队向释迦族所居的城市大举进攻，残暴杀戮了84000族人。与此同时，世尊也头痛起来。众弟子求请问，这是什么原因呢？世尊讲述：往昔释迦族人当渔夫时，捕杀了大量的鱼类来食用。一天，他们捞到了2条大鱼。没有立即杀死，把它们吸在竹子上。那2条大鱼因为溺水来到干地而辗转反跳，他们不禁暗想：我们无故遭到这些人的杀害，但愿将来我们也无故杀死他们。以此结果，2条大鱼转身为帕杰波国王和马拉洛大臣，所杀的其他鱼类转身为他们两人的军队。今天他们将释迦族的人斩尽杀绝。我当时投身为一位渔夫的小孩，看到2条大鱼，感受无法忍受赶超之苦而辗转反跳的情景，禁不住地笑了起来。以此你感得今天头痛。假设我现在没有获得这样圆满功德的福果，今天也将被帕杰波国王的军队杀死的。Oh, really. That the time chit ling rounds in the imber that when one that Tombasan Jichat back the Lee Jimdi Stone Tam do the time chili Tata song on the reason. 那么此等就讲述了一切是业之自心。那么本师之前在宣讲这个业之因果知识，在这个百年经当中如是所宣的。哦，对的，中等的上级生活结伴呐，我们农村人是比例经济，下了3等个才华是巴当。中等的这年头人之间南京出，不把某个地方样，理解完个更的这南京中巴人的说，这样不把海里头的某个地方情报你地当地是年瓦拉苏比也都说呢，深圳南京东在巴黎。Nyansi Nyalu Yel de Shumbi Tina Mr. Tomba Wotron Zosi Hua Nyarstini Dungriti Namjon Mambo Nyungan Dubati Nari Chiu Tamba Chidarni Milt Harshuni Cool Humanamla Chitki Tomba Wotron Zosi Nyarsti Bati Nari Când gel argijon mit argijon kharti nana yot rangri namji chilugte sencholo tondibe chen namji rang chilugte ron la kharti ti jisol hoki chabar ku rive la chotim sena tere chen namji choba shibi ku tanda saktrje charam vapar dugbe teter mafsid son hi series
대른 초상인 매일 때 쉬었네. 카리브 나르바 페베 머스터 남라 테크도 손제 렘제 메베 머스터 남지 마고 몽가르지브 지니션테 카리브라 제지 오종 족시지 천 메스몽 손발라 고 메팅 제엄 머즈른두 손 몽가르지브 마투 파란두베 네 마오 손니 션테 족시지 천 거바남 손베 머스터바남 추데 디 라즈글라 카지르베 마츠 더즈크 톰발라야 쿠르안데 파란두베 nd chumhi zirne don te keli ndam cha jind chumne ta rngonchit yenna kon kande je te tak don de yoba tache chipba sambo nd chugja kung wa simo zang germani ba yenja ti san ngarchi ji le ji nombe zwa zame matin na chirbastayan chirmu shiksonte rangjin ji mparwa jiktan chemme perte chir tere khari vi chuki ji trine kirte jarsi ji salte gone chokbo khwa tubayan mshana thonwa sta ji shiksone rakchum ba membo tan lande个娘人的的，这蒙个几个样，娘人的白这吧也闹说。此外的话，师尊教上持如酱香瓷，是以前做菩萨时杀掉短毛和人的这个是捏报的。那么另外有关阿罗汉手捏报的这个实捏，师尊的声闻弟子神通第一的目犍连，也是由于业力所感被变心外道所杀害的。目犍连和舍利子两位尊者时常前往地狱和恶鬼道去饶益有情的。一日，他们来到地狱界，看到外道的这个本师银光人员死后转生到这里，正在感受各种痛苦。银光对他们说：“你们两位尊者返回人间时，请把我的这番话转达给我的弟子们，告诉他们说，你们的本师银光人员转生在地狱中。”变心宗派没有沙门善行，沙门善行唯有佛教内道才有。你们的宗派是颠倒的教派，因此你们应当舍弃自己的宗派，随学释迦佛的弟子。尤其你们将本师的骨灰做成灵塔之后，每当供养时，持日的天狱就会降落在他的身上，所以万万不要供养他的遗体。两位尊者返回人间，舍利子先去向外道转告银光人员的话，但是因为没有结缘指示，外道徒没有听见。后来目犍连就问舍利子：“你有没有把银光人员的口信转告给他的弟子？”舍利子答言：“我说是说了，可他们什么话也没有说。”目犍连说：“他们可能是没有听到，还是我去说吧。”于是他来到了变心外道徒的所在地，将银光人员的口信原本地转告给他们。外道徒听后怒不可遏地说：“这个人不但对我们王家遮拦，居然胆大包天的诽谤起我们的本事来给我打。”外道徒叔叔殴打目犍连，他的身体就被摧残得简直像苇草一样摇摇欲坠。这要是在以前，不用说是被这些变心外道徒打得皮开肉绽，哪怕是三界所有的众生群起而攻之的话，就连他的一根毫毛筋也动摇不了。可是，在当时，由于往昔的业力所压，就连变化也想不起来，更不必说就大显神通了。此时此刻的尊者与平常的凡夫人是一模一样的。事后，舍利子用法衣将目犍连的法体包好，背到了至其园，而悲伤地说：“对我的好友目犍连死去的消息
失去的消息，听也不愿意听见，更何况是亲眼见到呢？于是他与众多阿拉罕一起线性趋入涅槃，接着摩羯念也入灭了。哦耶，他的台湾的出生在的呢，他会呢，立的马斯巴的门出十八的七马在为吃，现在立十八他个的都人他们这根本的人个立十八因的。Liv Sarba Singh to Jid Liv Sar Yutani Zonti Simchin Marchajita San Jis Yarchaj Mid Tamchi Kambukon te late Sartani Zonti late Myon Gotsert Shan Ris 那么此为何意呢？造作孽没有造作孽的话，不会相遇的；如但造作孽的话，那么自然就是丝毫不爽的。那么此六道轮回当中，不管是投生到何处，那么此是有利益所造的。那么只要造作孽的话，那么自然就没有这个众生和佛的区别的。那么自然都是丝毫不爽的，都要遭受这个孽的果报的。哦呀，他突出比什么满清的马尼尔瓦。演出这个对人他们知道呢，力量的人，心情跟对人他们知道呢，力上那个呢，这个量的人，但他三级中等的人呐，我用一次单子单呢，他叫了三等个三万十八个。对头个吃东西，他们知道呢。里头吃的那种，三级是也人这几万嘛，三级个用过的，上的对。第三个呢，他当然了，海里边到蒙古地边，那头年中抓准备也难样，里头马上那么用的，十八他们知道，什么子玩意用过吃的。tartandine na te atsuko na draft chamba te khari de mongarji ve yang te nyang le ande bertenjer wasta ria sur murtaba kon te tomba te nyarwala 지원 거는 뒤 잡고는데 머떡바 탐지 지원는데 단나 sadde는데 공류였는데 그쪽 단단자 또요지도는 긍그리지는 릴리드 서는건 다 지금 샘친 세제미 립서나 뇽고늘이 어센지 세제미 립서나 뇽고늘이 냐라 잡좀 바세제미 립서나 뇽고늘이 다 뜻선들이 那么种子的六道当中轮回过处的痛苦会安乐，那么此等则是有利益所致的。那么这个业的话，那么包括佛业不例外的。那么同样，比如说世尊就是实现头痛相，或者是实现这个脚被刺入江相刺，那么此等都是造作以后自然会感受的。同样的，这个就是舍利子与这个摩羯年，那么就是就由他们这个外道的这个本师所带的口信转告知识被。外道偶达，最后摄入涅槃。那么此为何意呢？自然就是说，不管是说众生或者是阿罗汉之佛，那么只要造作孽的话，自然是丝毫不爽，要感受这个果报。哦，也对。这人的样，我呢看起给了，然后的就说吧，我去当人吃头吧，从马面部有把戏。naksimna chuki ngarmu chigin chotchen yotsamna teda ni chamdak chiki vig torni sarvar shambe naksimna twa chiginduni tirstar shambe gelon chig mes tangrndu chid chip bayin shibe chukin so bayin sir Sutre Kapsini Tibe Harnduba Zir Korang Kijan Haranton Ter Kon Trene Jarbula Tati
di dak vi kini chap kibe chapa cho chi shibe jarbu te ton de chu tene jangana kui warang vi ni ne gelon ti vi ki bramadavi ton reje je appelle nayo jarbu yene dawa chu to ton amanson tere korang loma zimchit toba membo yobba namka nimperte jarbu chonte wone gelon de yantre ba si lagba tomar si sibi jarbu gelon ton de chombe gelon wo jarba zine khindin joting ni shawa tian jen chebe ardiba chimbo sagdu sibe marchun ngarang ke ling lamba yenoson li chen ndava sagsibe rngun skimbo si de chibici vigi si kipe dagbu tinne naksimna ransan ji si nyambar jagdu bi pan ndande cherne tribe ti ransan ji chenne jag tru no ton de chuk ti nam ji chevra cheva men por ngasong ke dungal nyoni sender dungar nyoander nam ji tama yanson 还有一则公案，是从前在克什米尔地方有一位具有神通神变的比丘，名字叫热瓦德。他的座下弟子为数不少。一日，正当他在林中周染法衣袈裟时，附近有一主人家出门寻找丢失的牛犊，看见林间阴烟缭绕，于是顺次方向来到近前，果真看见一位比丘正在生火，便问：“你在做什么？”日瓦德答言：“我在煮燃法衣。”主人打开燃料的锅盖一看，发现里面煮的根本不是什么法衣，而是肉。比丘自己也惊讶地看见锅里的是肉。主人推推朝上，把他带到国王面前，并称道：“这位比丘偷了我的牛犊，请国王惩治。”国王不问事情的始末，便将比丘打入监牢。几天之后，主人家的母牛自己找回了牛犊，于是主人又急急忙忙地来到国王面前禀奏，那位比丘并没有偷牛犊，请国王令释放他。但是国王因为事务繁忙，在6个月期间没有释放他。后来比丘的许多获得神变的弟子从空中飞行而来，到国王的面前禀告，这位比丘是一位光明磊落的正人君子，他是清白的，请国王释放他。于是国王亲自去释放比丘。当他看到满面憔悴、吃尽苦头的样子，国王十分懊悔地说：“此事厌恶已久，我真是造了滔天大罪。”比丘说：“你没有错，是我自作自受。”国王就问：“你以前到底造了什么孽呢？”于是比丘就开始讲述起来：“我往昔曾经转身为一名盗贼，因为当时偷了一头牛犊，被主人惊罪不放。到了林间，我惊慌之余，将牛犊扔在一位正在入定的杜鹃面前，便由之大戒呢，却给杜鹃带了被捕入狱6天的这个厄运。就是因为这一恶劣的因素果，使我在多生累劫中感受恶趣的痛苦，今生也感受这样的苦难。不过这是最后一次的因素果报。哦，他得到会那当地那送把带很多那大生个给老师다 나가나더나 그렇게 주기도 취업주의들을 주다 디가는데 다티 년도때나 뜻상 참상시원 때가 다 이게 총총도 워선디 대 자연 디가는 때나를 결혼서 그 년배도 됐다는 식단아요 때 애나 섬
ati noka na chikzo noka kayara sushidi nena haken zos haken zo tazo de di had gengchiran dibji jidike hamen tu kuchigi chezo churtidaje kayara sushida gelonda niga siptidi konene nena khazos te Jarbula zida ti dakhosanga to ku wigite te kiso gelonda nana soakini the tamajer de tamajer de ta da tu danza tandi de tonga dungar nyogi khars te nyen sipti de te dakho tasang chamsang sig wi wor sonjite kirka walma ke margang ke londa de te vig te chidayam digane vig te gelong ke sad mason ta mason ti chamsang dakho de jarbula shide de tan de tramna manjorch shidi kan te jarbu ge yakhson dan te jarbu shawa mason tan yan son kan gelong te dawa truk chedan taron tramna lakson Tita tas gelon to Loma Zumchi Moyo Batamchi, Jelbog John the Son de Denita, Tea Nibayon Marin, Chick Toros, the Jelbog Kung Usican Lika Shamon Unicorn Con Jitan Sonsini, Son de Te Tauti Gelon de Tundu Tantans, Gelon de Tantan, the Gelon Cork Son de Denite. The Kung Mung Lissan, a number Jina Marto Jagas, Tarta, a Chamdran de Lanson, and a Jerbun de Lanson, Chiganity, Maris, Kung Lissan, Chris, Kung Lissan, Chikirizina, Munton, a Turtavacon, a Tachi, Chisunk, you the creatures on the Tarty. Te dakhog te yon ta lepchi chiran dikan naksana te achuk ransanji zga te nyambrab shagan ti va trom pam te te son ta dakho tamchik ta te nyan ransanji te ta chig kmayan sa de te ransanji te don drin danda team children telan ta shak tu ton de chigda de testa shis tati kongoti stiva mongon lik number mamba te tarta kongnyoni na marton chirchaga kon lambaz tan te mari son de testa pernan nyara di tartag nyara drapcham by nanda tamna kanda kainana rank lies sagnata namnt dungal tamnyo go certificaris 那么此处就宣讲到有一个比丘在临终，就是说阻染自己的法医知识，因为附近的有位主人家的牛犊丢失以后，寻觅知识看见这个临终就在生活，而且有这个就是谣言。那么于是他这个就是主人就顺着这个方向去寻找这个就是说，那么当看到知识就是说问你在做什么，那么当时就是问的时候说我在做法医，那么这个比丘就一开知识，那么就是看见做的是柔。 你不是做的法医，是做的柔。那么此时就是给比丘看，这是比丘也如是看见了这个，是说，果你真的是柔。那么此时这个比丘就这个主人就把他就是说，就是交给了这个国王，让国王惩罚，因为他这个比丘偷了他的牛犊，而让国王惩罚他。 国王就是没有就是问清理由之后，把比丘打入监牢之后，那么之后几天当中，那么就是因为这个母牛就是找回牛犊以后，这个主人又去这个禀报这个国王，就说这位比丘没有偷他的牛犊，请国王释放他。因为这个国王因为事务繁忙之故，6个月期间未能释放他。当时比丘有很多得了神通身变的弟子，那么就祈请这个国王说，他们这位比丘是清白的，请国王释放他。
当时这个国王就说，因为这个事务繁忙散乱当中，为了释放国王，就是亲自去释放这个比丘。那么当时比丘之时，那么就有懊悔心，就是懊悔心，有很大的懊悔心。但是这个比丘说，那么这个并非是你国王和这个主人的这个，而是自己前世的业报所致的。那么果报所致，当时这个国王就问，那么你是以什么样的果报所致？比丘就答到，曾经做过一个盗子，那么盗了主人家的一头牛，那么被这个主人就是追赶不放之时，怕追上以后，看见林中有一位独觉在入定之时，就把这个牛犊放在独觉之边，而这些主人就认为这个独觉就是说盗贼，以后殴打以后就关进了这个监狱6天当中。因此之故，如是的果报所示而感受现今的这样一种痛苦的。那么此等并非是你们和主人的过失所致的，也就此处指出了，不管是阿罗汉造作孽的话，仍然会这个丝毫不爽而遭受这样的痛苦果报的。哦，老师，他对老师吧。他人个我历史那个那么这牛因此的历因此的他让人的梦要的呢，他这样的这样子等个就是。那么此等都是以往昔所造的孽度遗属果报所致的。那么这样的公案很多的。那么今天就讲到此处。哦呀，这其实呢，他那个告示。人个觉得都人人家都他们这根本的，他这个马是的还是这的那没通，因为没人上的这么着人但呢，这打个告诉打个历史那是个人嘛，基本我嘛的那人个历史是有把他出版人个历马是把但呢这么是差劲的嘛的，这历史是的那种的。그러봐 비아탄바 소나는데 침마자 리드게 얼남도 뇨고는 임버다 하고 고는리스 那么此等要认识，不管是现今的这个痛苦或快乐或险孽如何出现，那么此等都是属于是前世的业力所致。但是没有详细去观察的话，那么自然认为我不应会这样的。但是此等都是有前世的这个业力所致的。那么没有造孽的话，你是不会相遇的；那么造了孽的话，自然会相遇的。因此，如果造孽的话，百劫不会这个就是说也丝毫不爽，而遭受这样一种就是造孽的果报的。那么此处就是提醒和说明了这一点。모들 회대 좀더 따따우체가는 지완디 던거 마트바그 다 추바야과 짐딜란심네 다지 기드급라들 신네 좀 마트바그 추바야과인데 다 텔라는 테 등을 삼지 마체밤뇨 진데 팀다 요야가 요티고 체간 섬마거는 예체이네 하우 런가 삼네 장가 삼네 ततिम छुबा यापा छु गिवा तक जोकंदुन ते मरगिवा तन्ने मदुन ते मरगिवा यापा जुबन जिंतन तातलान लीला नाचा सेमला दुंगल तांजा मदा जोन छिंग द छिमंग हाउ ता छुबा जे तिम योम मथंग समदे रितन ता तार्त कास छुबा जिननन जिवा मोंग नरंग ले सगो नस्तक येनरे रावरे छुबा मन कोन थामचिला ते लीला नाचा मेन सेमला दुंगल मेन तिम जोन ता मारा 지 데모 쳬포 둥갈 문요나 요네레 다테 오체티나 탄드 ak시고 시스가 기와도 단난디머 둥갈 뇨고 시고 시스라 어디가도 단나 둥갈 뇨지메 그체데레고 산르다 제타나 탐직 금부터 나른 그 사지스 야르자존 말 리스 바즈 요테는 조테는 테 뇨고는 셈천세 마르자존 말 리스 바즈 요테는 조테 뇨고는 뜨그리스 那么此等的话，同样的。比如说现今的话，有些人就是说这个非常就是说是一个很好的修行者，而且这个因果趋势是非常详细的，而所做的也是善行，但是仍然就是说此生当中遭受种种的痛苦。那么自然就是包括很多人自己，包括自己来的，包括他人认为他是这样做的善事，为什么这样会这样会生气懊悔，或是就是严厉之心会生气，很多人会这样。那么就说我为什么这样？因为自己也会这样生气
懊悔之心。同样，别人也会，这个人一生当中修持这样，为什么？那么此等要认识，这是前世造作的孽所。不光是这样，有些人就是虽然此生当中没有什么作恶孽，没有什么就是所做的恶孽，但是仍然他没有任何痛苦遭受。为什么会这样？仍然是前世的业力所致的。因此，如果那么此业力的话，并没有说是有个佛要就是除此之外，或者是众生之外，没有任何就是众生和佛之分的。总之是造了孽的话，那么是会相遇的；没有造孽的话是不会相遇的。此处就说明了这一点。今天的法就讲到此。Sunam de tamchide zigba ni de tongni ni bi janam pamchi jiga nanchi walwe chuba chubin chole doa julware go Marne bamwe